Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Februarir 27 tarík, 2025. Miu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miu TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Háire Ruáingga zati, bácfaya hotá hodin hoibá, cíkka hotá hodin hoibá, ziyán goríba, báfi sinti goró na. Alu hosu miyai miyai zibon furaiyum de né, añárattún gorá foredde ekkán, añára gorídde ekkán, hoó foredde ekkán, añára hoóidde arekkán. Endilla alu hosur mazé Ruáingga zibon furaibó de né. Ruáingga ól Bangladecór mazé 8 bosór óigiyoi. Bangladecóttuno oboddac óigiyoi, ar Ruáingga ó dinottú dine tobáit fori zargói. Ótolla bóli Bangladecór hókumote becá-becí meénnot goríyoré UN oré mesej dedde ki bóli hoilé, Ruáinggare hoóñtte foóñsai di faribá de, zeéñtte néki saf-suf goríyoré meénnot gorér. Ótolla bóli UN ottú Bangladecór mazé aiyóre Ruáinggar hál-haliyót fusár gorá forér. Ruáinggar motamotoré buzá forér. Bangladecór hókumote Bormá hókumotor loiyó becá-becí Ruáinggar babote, Ruáinggar woton wafasir babote hotá hoiyé. Ehón dec báñgi zonor baade NUG hoóde íbayó aijjó furusaf honó sorkar boni nofaré. E Ruáingga tákito de Arkan raijjor mazé Mog bagi gúa aiyóre kobza gorí félaiyé. E Mog bagi íbayó honó Bangladecór hotá fúnibo de no, UN or hotá manibo de no. E Mog bagi hoóde híba, zeilla néki Bormá hókumote Ruáingga ólore zulúm goittó, Ruáingga ólor hotá, honó hotá nofúnito. Mog bagiye yáttun baré aró bura hálot banai félaiyé. Ehón Ruáinggattú ekmatro rasta asé de duiyán. Ekkán óilde nize taakot banaiyóre Arkan raijjoré kobza gorón. Dusára rasta óilde UN or tole safe zone loiyóre woton wafasi gorón. Éçe mazé foóila nombor rasta hoódde, ziyán néki Ruáinggattú taakot banaiyóre, kobza goríyoré Arkanot zobin loibar e oukát yían asé né? E kule Ruáingga miliyóre, taakot zuraiyóre dec kobza goríbo hoódde híyan dahá nozar. Kiyólla hoilé, Bangladec rifujir kemor mazé e múthanik Ruáingga asé dé, lekin tonzim sailé sóuwa hátta. Zar zar tonzimor nam tete zuraitó saádde. Ruáinggar muúntu zar zar taakot tete daháibolla kucíc gorédde, lekin e kucíc íba loiyóre dec azad goríbo hoódde híyan bout duror hotá. Endilla óile Ruáingga ólottún dusára rasta ektiyar gorá foribó. Yían óilde UN or andare safe zone loiyóre woton wafasi gorón. E hotágan UN foijjonto foóñsai di faribálla, UN or adikari ólor han borabor foóñsai dibálla, ítararé buzái di fare dé endilla hodún manúic tarár muúntu di feçá noforibó né. Mastor Muhibullah sáb moronor baade endilla uggúa manúic añára aij foijjonto banaiyóre UN or muúntu foóñsai di faijjí né? Nofari. Zetúnot ze aibó aiyók, cúdu añára Ruáingga óle ekkán hotá hoóde, añárár hók faile añára Ruáingga ól decót zaiyum boi. Zatisongottú añára rikuwes gorídde, añárar decót añárar hók loi ferot zai fari fán. Kibábe hók? Añárar zodi furafuri hókkan dedde óile añára zaibolla ehóno prostut así, razi. Aiccá, añára hók magir hoódde ki decótte kaád nái. Ehón zodi Mog bagiye hoóde ói, añára tuáñrare kaád diyum, tuáñra aiyó. Eén hoilé Ruáinggaye zodi tarár andarot zar, eén hoilé tóile Ruáinggar mamela yían honóttor mazé hál ói faribó né? Bilkúl nofaribó. Kiyólla bóli hoilé, Ruáinggalla bóli militeri zendilla duccon asíl, e Mog zati hoóde híba yáttun baré bor duccon. E Mog zati íne Ruáinggare kotól gorí aiyér de aijjó no. 1942 dóri e foijjonto kotól gorát asé dé. Fattorkilla, Ciyokto, Momra, Pokto, Mebu, Fannacue, Rasidong, ei elaka inor mazé accíl dé Ruáingga ólore haçi haçi fúrai félaiyé dé. Kissú basi husi accíl dé ín Mondu rikka aiyóre uijjé giyé dé. Ótolla bóli Mondu Busidong rikka Ruáingga ól bec óiye dé. Héla dóri e Mog koum óne, Mog zati óle Ruáingga ólore jenosaid goríyé dé, zulúm goríyé dé. E 2024 or mazé Mondur fore dé fara fosín saidot, saidor hañsar mazé drone mariyóre thal thal Ruáingga ókkol mari félaiyé dé. Aijjó foijjonto Ruáinggar juwan ólore tuwai tuwai maredde, Ruáinggar mal doulot ókkol dhahati goredde, Ruáinggar noujuwan maiyafuaindóre bolotkari goredde. E Ruáinggar noujuwan ólore decóttu neeli zaibálla mojbur goredde. Íba óilde Mog bagi. Ei Mog bagi híbar andare ehón añára decór mazé zai fariyum né? Ar uggúa óilde NUG, NUG hoiyé dé híba Amerikar saport faibólla bóli añáráre Rohingya koum bóli hoiyóre mani loiyé. Lekin Rohingya ókkol tarár Bormar decóitta bóli hoiyóre, yáni Tarensa bóli hoiyóre mani nolodé uggúa koum. Yárbaade Aung San Suu Kyi adde president Tarensa hoóde tará duní zonolla Argentina adalotottún arrest warrant nelonor baade NUG r torfóttun dui sóffa ekkán elannama bair goijjé. E elannama yíanor 2 nombor físta 6 nombor paragrafór mazé lekédde president U Thein Sein adde Aung San Suu Kyi itará duní zonor hélaf Argentina adalotor mazé mamla goijjé dé yíanor duara Rohingya adde Borma koumor mazé búl buzabuzí óiyoré sámne milamici óibolla ekkán rukawot boni tákibo. Demokresi rukawot dhálibo bóli hoiyóre húmki ókkol diyé dé asé. NUG hoódde híba ehóno sórkar no, sámneó sórkar bonibó dé endilla honó hálot nái. Rohingyare jenosaid goijjé dé endilla becá-becí manúic ókkol NUG r mazé asé. Endilla óile añára e NUG íbar andaror mazé decót zai fariyum né? E militeri hoóde híbaye 70 bosór múla sistemor sáte añárar uore zulúm goijjé dé hétolla añára honó e militerir andare zai fariyum né? Endilla óile Bormar mazé ehón tinnúa dhai asé. NUG, militeri, Mog bagi. E tinúar andare ehón añára zai fariyum né? Bilkúl nái. Añára Rohingya ókkolottún NUG r sef zonor tole, NUG r andare Bormar mazé za foredde. E hotágan taráre foriskar goríyoré, sáf goríyoré buzái diya foredde. Midiyar sámmoddí hotá hoibar cóti añárattún e hotágan kiliyar gorí buzái diya foredde. Añáráre hók dile, decótta hók dile añára zaiyum bóli hoódde yían óilde cíyai diya hotá. Yían no, bazi ókkol, tuáñra maincór cíka diya hotá loiyóre zeçé eçé gal no maijjó. Rohingyattu lagedde UN or andare sef zon, ar kiccú no. Sef zon faiyó hoilé tuáñr hóko faiba, tuáñr zobinó faiba, tuáñr bíçaó faiba, tuáñr azadiyó faiba, tuáñr cántiyo faiba, tuáñr zibonoré banaibálla ekkán fesilitiyó faiba. Kule bekkún sef zonor tole asé. Endilla óile onorá mor hotágan buzí faijjó bóli acá gorír. Mastor Muhibullah sáb moijjé dóri aijjó foijjonto sistemor sáte UN oré sámmoddí zaiyóre hotá ókkol buzái di fare dé endilla manúic uggúa uçí no aiyé. Lekin endilla ebbe nai dé no, céromula kissú asé. Lekin ítararé dahái dile nozor andazot zará bad di féla. Ze manúiccúaye UN or sámmoddí zaiyóre ekkán hotábattári hoi fare, manúic íbaye íbar egana guccí táile únoré UN or sámmoddí loi zai, únor áte hotá ókkol huá fai. Endilla óile Rohingyar mosala hól óibo né? Rohingyar bútore lait honnúa? Yían zodi se Rohingya koumolla ham gorédde hoódde, endilla manúic ókkole no dekíle, no dekíle, tóile hítara Rohingyallai ki gorédde? Tará ki buzí ki gorédde? Héndilla ekkán sual no uçér né? Aziyar hotá iín kule Rohingyalla no, ziín niki Rohingyalla ham gorír bóli hoór ítarallaiyo. Yárbaade añára kule Rohingya ókkolor hotá óibo dé. Añárattún decót za foribó, thík asé. Añára decót zaibar cóti UN or R2P, UN or sef zon hoóde híyan hámaká laibo. E hotágan kule Rohingyar matár mazé zoloi maijjé fán gorí raká foribó. Ei hotágan añára kule Rohingyare buzáito saidde. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.